Jon kethe kevang ajok hem rit biri bithung phinu kove arong kanahok, kesung kepho arat kaningri. Meghalaya ahoi kedai Rongkhelan arong along sorkar akerap lele lang pu birta keklang aputhak lamthe isi. Business Association Hamren ahin pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan pinpur alo kepajirdam. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Wilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Jangmi 15 arni, arni kangsam kethom ra minute 30 apor malom menmen tomon kethe kevang ajok Diphu rongsopi pen chenglok Karbi Anglong penang an arong along hem kiru pen chenglok lothe arong kove thesere haihui arong nahok olo pusi KAT News along nelitum apherangke atum pen birta nangpale. Coronavirus aphan kachere hem doklip apor ahut Jangmi 15 arni, arni kangsam kethom ra chitim apor ahut meklip lap pen tomon kethe kevang ajok Diphu pen chenglok Karbi Anglong pen an arong along kedo ahem pen chenglok kove arong lothe tharve jangphong arong krepsi nahok olo. Tomon kethe kevang along Diphu rongsopi pen chekoinot Rongchingrum arong Joel Sing Bey ahem ta tomon kethe jap railo. Alangli corona abor pen kechepajokji aphan hem arlo si monit doklip nangji pu kesiknai apor ahut kedo kethak ahem avedetlo puta kesung kepho abangphu ningri lapen sorkar pen kerap kelongji aphan tovar cholang. Assam angkang kangdangphlup laso atomon Howraghat Subdivision, Bokajan Subdivision lapen West Karbi Anglong along ta penang an hem rit biri bithung kanahok abirta longponthu. Covid-19 akeso abor kachesong kehaiji aphan sorkar pen lockdown kepado ajok rat atum kangchir akesung pen kejokji aphan choran emo akerap asai kedeng. Meghalaya ahoi kedai kedo Rongkhelan arong along sorkar kerap lele lang pu abirta keklang aputhak lamthe isi nelitum ahin mate KAT News Channel ahin pen chepakengponthu. Nelitum lapen border kedai kedo rat angbong kachingki chethan laphan phone a-network keme medet ajok birta keklang derchetlo. Sorkar pen kerap dam kapalele ako nangkelo birta sorkar pen kerap kepale aphisi klangrong. Ahokpet ke phone a-network keme medet ajoksi lapuson nangmandetlo. Ladak rong arat kechokche ave lapen nelitum ta keklem chenam pu kali. Administrative atum aphan anong no kejoji pule kepaklang kali. Lasi keklem chenam kali, akechokche aputhak chepakengthulo. Lasi administrative atum aphan choningrilo, labangso ning kehanghe pen akechokche aputhak rong arat, administrative lapen pherangke angbong misunderstanding kevangvedetji aphan. Phone a-network keme medet ajoksi masapso birta keklang chetonte chetlo. Non malom Covid-19 avur pen detpi kanghap chek ajok hithi kulat sitame ninghang aling kachonam kachoret avarsai longledetlo. Lason apor ahut rongsopi arlo along ke hithi kulat pen chetebok muchet ajok apor pen apor kachonam kachoret avarsai chelonglo. Bonta rongso rongbot kedo arat atum ke kangkir ajok thangnat ta kachonam kachoret dunji atovar chelongledetlo. La-anchot ta kalisi kejor kelang keklem atum hormu hortar ador sitame akele kejor kelang ajok akele akesung pen kachetong nang dokoklo. Rat atum akesung aputhak mathasi Jangmi niphai 14 arni Business Association Hamren atum pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan panongsi ADC Manas Das arideng pinpur alo pajirdam. Pinpur alo along kejongpon ateng ke administration pen sikdang ponsi rongso rongbot along sitame rat atum kachonam kachoret avarsai pinangji lapen District Administration pen West Karbi Anglong angkang aphan hormu hortar ador pathiksi rat atum athikpet pen ador pen pachonam longnangji pu henlo. Jangmi 14 arni Business Association of Hamren pen DC West Karbi Anglong aphan memorandum alo pajirdamlo. Kapajirpon nangkok atheke lahelo. Amri, Chinthong lapen Amreng, Hamren, kahelo kahelo inglong atok ajo, sang han pen chenglok, kerosene, jangthu, sabon kachonamji aphan anta avedetlo. Lasi rong arlo kesung keboi, kesung thektik, lasi ingti vet aphan anta latum kelongji aphan sungkrunglo. Lasi pini DC aphan kachiningri alo kapajir nangkok ke lahelo, non prapjin pen lahei rong atok ajo hormu hortar pale pen kachonam avarsai pipon nangji pusi DC aphan choningri ponlo. Lapen non laso COVID-19 avur nangkethur pen ajok beha bepar atum isi ale kacho-en lahelo, sakep ason amung ta 20 lasonsi ador kejor do. Lasi lahai ador amui setame law and order lapen authority atum pen lahai ador amui abang non amat langdun nangji lapen ahokpet ador amui pensi rat atum pachonam pachoret long nangji pu ajoine pensi DC aphan choningri alo palidamlo. Lapen DC setame nangchechakdunlo, lahai aputhak prapjin pen klem ponpo lapen lahai rong atok ajo hai joike pen hormu hortar kelongji lapen ador amui setame aron ateng pen rat atum kelongji aphan netum ahin pen klem ponpo pusi DC setame pini a-memorandum kepidam ahut nangchechakdunlo. Hamren arongsopi pen pherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta mo ingtokpon-ik sinang. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Amri constituency penang an arong along Fire and Emergency Service atum pen Jangmi niphai 14 arni sanitizer alang ke-ap abirta pherangke Pinson Gailang Ratani pen birta pale. Amri VDC Chairman Basa Kro pen japon linsi sanitizer alang konat nat adimsi ke-ap nangjima than pachinidun. Lasonsi Amri Block Development Office pen danglok Umpanai Public Health Center lapen Ulukunchi angkang arong arlo lapen Hithi Kulat malom anparta monit kachingrum kedover adim along laso COVID-19 avur pen asapso kachingrai thekji aphan Hamren pen Fire and Emergency Service atum aphan toisi pen an adim along sanitizer alang ke-ap asai padoponlo. West Karbi Anglong Dongkamukam angkang kedo arat aphan chokomar atum amena bainong chirungsi lockdown kepado bom apor ahut jo padap akenangsot ahormu kepajirdam abirta pherangke pen birta nangpale. Monit sim monit aphan chematha nangji, kesung apor ahutsi cherap nangji labangso alam matha pensi Dongkamukam Doctor Dhiraj Ingti, Samsing Tokbi, Longki Tisso, Mohon Teron, Muhuri Teron, Indra Phura, Rajiv Timung lapen Doctor Harsing Terang atum amena bainong chirungsi adon adon dam pen coronavirus ajok lockdown kedo esek jo padap kenangsot ahormu mate sanghan ingti kechojang thu lapen sabun haihui keron pajirdam. Nelitum la kerap pajir abangke, nelitum dak 2 number Satgaon along nelitum ini ke 2 number Satgaon abang ke nelitum rong throk, rong throk bak do, rong mane don kep, don thomkep lason pangpi pen rong throk bak do. Nelitum la 2 number Satgaon si. Nelitum bang throksi chelang masi. Nelitum la sorkari along chong ta don nelitum bang throksi chelang masi. So sai bang deng polo. Pu alangli Doctor Dhiraj Ingti, pu alangli Tisso sangho, pu alangli Timung sangho, pu alangli Phura sangho, pu banghini tala, tum ma pro bedet. Bang throksi nangli abangke? Bang throksi neli abangke Harsing Terang. La non la coronavirus alam baru chini lo. Kota kusi upai lockdown pina lo. Lockdown pina ngai itu la. Visual ke kota hajara chudun sai lo. Itu sai siksak. Ka kosto lason thekdam si nelitum mangchingvai lo. Sab sab sita. Non son kesung ahut la cherap. Ire tem si cherap bang pemathasi. Sab sab sita kerap pajir punyi pu. Sarupathar MAC constituency angkang Rongkimi polling station keparlo rong throksi pen don 299 1 arat aphan abarim VDC chairman David Ingti ahin pen han kechojang thu ingti lapen dali kerap kepajir birta Bokajan rongsopi apherangke pen birta nangpale. Han kecho ajangthu kerap kepajir along rong asar atum Lobon Kro, Chandra Teron, Julie Terang, Soto Terang, Dorsing Tokbi lapen Evelyn Timung atum cherap chetodunsi apor ateng pen keron kebak pajutpon. COVID-19 akeso pirthe adang along pini arni anta keso kepameji adovai avelang mate long athai avelang. Laso ajok India angkang ta mo keso kelong atum do-olote se kachelang sungkrungji pu mathasi India government pen lockdown piponlo. Laso ajok arnivang chongdat chotolo chot arat atum abang jo parni kecho kejunji aphan katora chetong nang rinti. Lahai akesung pen kepajokji aphan pura government pen NFSA ration card kave atum aphan ta tangka 1000 sian kerap padolo. Lapen ration card kedo atum ta sang akejoi pen longdunlo. Anparta government atum arong arong sang lapen han haihui ta ronponbomlo. Sita abarim VDC chairman Diya Methang aning keme mate kesung ahut asapso vet akerap sita akeraplo pu pen jongjung akhi adat pen kerap pajirpon. VDC chairman barim Ingti asangho pen rat aphan kerap kepajir ason thakthak Sarupathar angkang kethe keding atum ta rat aphan kerap pajirpon thek asonte Sarupathar MAC constituency angkang ke la-an akesungji kali. Atheke Sarupathar MAC constituency angkang monit aphai le kedo-o kali, 10,000 pen 15,000 angbongsi dolang. Pini Karbi Prime Time abirta abang ke la-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.